Baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi se Liuz-Baaix Siec, 10 hlaax 22, 2020. Wuov norm hei se maaih mbuo mienh camv haic oc. Gorngv zunv se maaih mienh camv jiex se maaih buo nyungc, bei nyungc 民族 oc. Da'yietv se mbuo Iu-Mienh, da'nyeic wuov Baeqc Miuh, da'faam wuov Janx-Zei, da'feix se wuov Janx-Beiz oc. Naaiv hitv se yie dorh zengv mbuo mangc gaax se wuov maaih norm hei ninh maaih haaix nyungc oc. Maaih haaix nyungc yie ziux daaih bun meih mbuo mangc. Naaiv yie ziux dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc oc. Wuov deix se Baeqc Miuh camv. Ih hnoi yie daaih lorz deix ndie. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Wuov se Baeqc Miuh. Mv deix se ndie-mbiev. Cái này một bó bao nhiêu đấy? I bó 10 cent à? 5.000 à? Ồ. Cái này dùng để làm cái gì? Chị bố à? Làm thuốc táo à? Có ăn được không? Ăn như thế nào? Chỉ cho em về, em mua về em còn ăn. Nấu thì lấy cái nước về nấu thôi mà. À, đun nước về nấu à? Ờ. Rồi thế để đây nhá, tí nữa nếu mà chưa có ai mua thì em mua nhá. Đi chậm một tí nhỉ. Aengx dongh diuh se wuov butv haa ndie, Janx-Zei heuc zoux củ bách bộ. Đặc trị ndau wuov butv haa haaix dauh butv haa hnopv lauh se mbuo dorh diuh daaih, gorngv se mbuo zoux nqaai daaih zorpc zengv wuov mueiz-dorngh, mbuo daaih zaang. Ndau naaiv bun mienh butv jaax haih maaic gorx daic ga'naaiv. Deix se dongh miev. Naaiv deix dongh miev daaih nzueic naaiv 130.000 nor. Orv. Deix se 130.000. Daaih heh. Ndau naaiv mienh muoz, ndau aengx maaih deix. Mv deix se hmeic mau. Cái này của ai nhỉ? Của bà. Bán thế nào bà ơi? 10 cent à? I bó 10 cent. Cái này để làm cái gì? Chuột à? Ồ, chuột chị nhỉ? Ồ, ồ, ồ. Mv deix se daaih zoux ndie hmeic mau naaiv. Yie aengx ziux dien ndau, ndau deix se ndie. Ô, naaiv maaih la'haux maaic naaiv aqv. Cái này bán thế nào đây, cô ơi? 1 ký i buoz auv. Ồ. Maaih maanc sai orqc. Cái này á chị? Ồ. Chuột. Chuột chị? Thuốc tắm à? À, tắm để làm gì? Tắm. Ồ, tức là đầu gối này, vai này nó bị đau à? Buoz-zaux mun ndie daaih nzaaux sin mv deix à? Cái này có nhiều không? Có, không có nhiều đâu, có tí tí á. Có tí tí thôi à? Có to không? À? Có. Yie maiv nongc lorqc. Mv deix se haaix nyungc aqv, gauh aqv? Mv deix horc. Mv diuh mv gaengh buatc qiex ni. Mv deix se guv daic hmei, mv deix nor hiuv duqv aqv, mv deix. Yietc zungv ndau wuov daaih daaih nzaaux sin mbuo buov. Hnangv nor mv deix naaiv, daaih daaih Hopv duqv benx nyei fai? Hopv duqv nyei oc. Naaiv camv haic. Tí nữa quay lại nhé. Mv deix se ninh mbuo heuc zoux wuov jiex dorn bangv mv deix aqv. Cái này tiếng Kinh gọi là gì? Bà không biết tiếng Kinh à? Tiếng Mông đấy, tiếng Mông là Tiếng Mông bà gọi là cái gì à? Đong đu à? Đong đu à? Ừ. Ồ. Naaiv deix se mbuo Iu-Mienh heuc zoux jiex dorn bangv nor mbuo mingh wuov nqemh muoqv daaih, wuov daaih se ninh nzungh hnoi deix. Naaiv se ndau wuov haaix dauh mienh gorngv ndau wuov mv maaih kaqv lorh haaix, mbuo nyei buoz-zaux mun mbuo daaih ziemx diuv daaih buov hopv. Mbuo ziemx diuv nor mbuo zuqc zorqv wuov ninh nyei ndau guaaic naaiv, mbuo paaix yangh naaiv mbu'ndongx daaih se zorqv wuov ninh nyei nzungh, dongh ninh diuh fim naaiv. Mbuo maiv nongc ninh fim. Yie ziex deix ndau ziux deix dien daaih bun mbuo mangc. Ka'naaiv naaiv deix se buatc ninh nyau. Mv deix se wuov deix buatc ninh nyau gox wuov. Mv deix se wuov hmei mueiv, ndiangx mueiv biouv hmei. Ih zanc deix ga'miux se haaix nyungc zungv haih maaic. Quả gì đấy? Quả cam à? Bao nhiêu tiền một cân? 10.000 à? Thế chị chọn cho em một cân đi. Bên to này à? Bên quả to này à? Ờ, bên nào cũng được. Lấy 2 cân thôi. Chọn cho em mấy quả đẹp đẹp vào. Chị người Kinh à? Người Thái à? Người Thái lên. À, tai đẳm sala. Đấy hả? 1 cân à? 1 cân, 1 cân thôi chị ạ. Vâng. Deix se 100 eix oc, naaiv yie. Đây 15.000 này, không lấy hết à? 15.000 à? Deix se ganh nziaamv hei. Bán thế nào đấy? 10.000 một túi à? 1 cân 10.000 à? Cái này là cái gì? Cái này bán thế nào? Bán thế nào? 5.000 cái đấy. À. Ồ. À, cái này là 10.000 à? Cái này là 5.000. Ô, bán rẻ đấy nhỉ? À, đợi một tí nhá, tí nữa đi chợ quay lại nhá. Đi chợ xong là quay lại mua về. Ừ. Yie daaih sou deix dien. Mv daan mbuo aengx maaic mbiauz. Cá này ở đâu về đấy chị ơi? Thế à? Cá này ngon lắm bà ơi. Cá hồ đấy. À, cá đấy loại to hay loại nhỏ? Maaih deix nyei oc. Cá này thì rán giòn ngon lắm. Cá này bao nhiêu? Cá này 12, cái này 15. Cái này 15 à? Có đắng không ạ? Không đắng, mổ hết ruột rồi. Vâng. Còn ruột nữa. Chỉ đến rán thôi. Đây này có ruột nữa đâu, đây này cho bà xem. Có ruột đâu. Đây này. Cái đó này mbuo maaic sung nor haaix? Ov, naaiv bung se maaic lui-houx maaic ga'naaiv nyungc, ga'naaiv nongc hnangv. Maiv ngaih yie daux qiex bung. Mienh muoz-doic, mbuo naaiv ndaangc oc. Ih hnoi yie ziux diqv dien deix duqv. Yie mingh dangh hei maaic deix ga'naaiv. Zingh mbuo yietc zungv guangc zeiv ziangh hoc mangc oc. Zingh camv, bye.